Wel, mae yna gystadleuaeth a hanner o'n blaenau ni fan hyn yn y cylch gwartheg nawr. Ni gyda'r Heffrod sydd wedi I magu gatre o unrhyw frid. A'r pwnc trafod yn y cylch gwartheg ac yn y llunellau gwartheg yn y siediau ddoe oedd Bela. Mae'n ôl a mae yn y cylch tu ôl I ni. Sioe Eilir o Ddimbych. Ie, mae Bela wrthi o hyd. Ac yn edrych yn arbennig, Sioe, yn dwi? Yndi, I feddwl bod I wedi bod yn heffer yma, di ennill yma llynedd yn yr cystadlaethau'r babis. Mae gallu I dal I fynd am flwyddyn arall, dipyn o gamp. A mae yn edrych ar ei gorau yn 705 kilo. Dyna hi. Bela wedi ennill yn y sioe yma yn yr haf, wedi ennill yn adran y biff masnachol. Oedd hi yma wrth gwrs llynedd yn dod fel wedys ti yn y baby beef, y beef ifanc. A mae'n mynd mewn ffordd yn dwi nawr am y goron drifflig yn dwi. Yndi, fel o'n i'n deud, dydy ddim yn hawdd cadw anifel yn ffres mewn ffordd o arddangos yma llynedd ac yr ha hefyd. Ac yn aml iawn erbyn iddyn nhw gael ei dangos mewn blwyddyn wedyn, mae'n hawdd iawn iddyn nhw fynd ar yr ochr trwm. Ond o ran I chadw I yn y cyflwr mae Tecwyn yn hen law ar y job. Ac yn chwaer llawn wrth gwrs i'r un enillodd yma yn y ffair ei llynedd. Yndi. Felly mae hwn yn waed. Mae Tecwyn I gael hwyl dda ar feidio allan ono. Mae wedi cael y taro ar fuwch sydd jyst yn clicio. Mae hynny'n sicr. Dydy'r clic yna ddim yn hawdd o hyd. Achos allwch chi droi'r un taro at yr un fuwch a cael hollol wahanol y flwyddyn wedyn. Ond drycha hi fyna. Mae'n cario'r pwysau yn dda. Mae yn cario fe'n dda. Ond mae yna lot o sôn hefyd am yr un ddi, trws nesa, Magu. Nawr mae hon yn mynd I fod yn beryg. O'n I jyst yn digwydd siarad efo ychydig tu allan gynt ac o'n nifer iawn o bobl di licio hon gen Phil. Price, mae Phil yn hen law ar Arddangos yma. Ac yn sicr mae hon yn llawn cig. Yn diwy, mae'n solet yn dwi. A peth anodd ydy pan mae'r gwartheg yn dod i'r pwysau yma tuag at y gwartheg tryma yn y cystadlaethau. Mae yn anodd cadw nhw yn ystwyth o ran symud. Mae yn hawdd iddyn nhw gan bod nhw yn cario gymaint o bwysau, bod nhw yn mynd I ffwrdd o'i traed chydig bach. Hon yn 700 kilo ar ei ben, Sioe. Ac wrth gwrs I atgoffa pobl yn y dosbarth I Heffrod wedi I magu adre, ynddo fe, Home-bred. Ie, fel o'n i'n deud, gynharach, dyma'r gamp, a dyma beth gen pob arddangoswr isio ydy magu rhywbeth I hun a cael ei arddangos o hefyd. Ond, dydy hynny ddim yn job hawdd o ran clic, o ran y fuwch ar tarw. Ond tipyn o ffordd I fynd, Sioe, Mike Rowlands sydd ar dasg o feirniadu a dewis le mae'r garden goch yn mynd, felly dowch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. Wel, croeso nôl ato ni I ddosbarth rhif 12.2 i'r Heffrod wedi I magu adre. A dyma'r Heffrod tryma yn y ffair ei eleni. A mae Bela'n un ohonyn nhw. Y dryman, 705 kilo. Yr heffer goch oedd o Tecwyn Jones. Tecwyn yn mynd am y dwbl. Chwaer gyfan I hon wedi ennill yma. Llynedd. A mae'n mynd am y goron drifflig eleni. Bela wedi cael llwyddiant yn y baby beef. Yn y ffair llynedd hefyd. Wedi cael llwyddiant yn y sioe haf. A nawr yn mynd amdani. Sioe Eilir sydd gen I o hyd yn y pwynt sylwebu yn gwylio ar dosbarth yma ac mae wedi cael ei thynnu fewn i'r safle cyntaf, Sioe. Yndi, yna dipyn o rhyw siarad I bod tu allan yn gynharach. Ond yn meddwl bod hon yn mynd I fod yn dosbarth. Nifer o Arddangoswr wedi cymryd yn licio'r heffer yn ail gen Phil Price. Sydd yn heffer arbennig, mond 5 kilo sydd rhwngddi nhw? Ia, dos am lot o waniaeth rhwng y ddwy. Ond dyna o, Tecwyn di chael Y bawd I fyny. Tecwyn wedi mynd â hi. Wel, tipyn o stori. Tybed, siwr eithi fori yn dyfed. Dyna'r cwestiwn arfer fyse pawb, ond y cam cyntaf ar y daith wedi I gwneud. Yndi, chwarae teg. Fel o'n i'n deud yn gynharach, mae cadw anifel sydd wedi cael ei arddangos yma llynedd
a trwy'r ha, ac dal i gadw i'n ffres y byn yn dipyn o gamp. Arbennig iawn. Sion, diolch i ti am dy gwmni, ac wy'n edrych ymlaen i gael ti nôl yma gyda fi ar gyfer y brif bencampwriaeth o fori, a tro be, mae'n mynd i fod yn bleser ac yn dipyn o ddigwyddiad. Diolch o'r iawn. Diolch, Sion. Wel, Decwyn, y cam cyntaf wedys i ar y daith, a dy bencampwriaeth wedi gwneud. Rhaid O'n i'n meddwl siwr o'n effaith ffilm, effaith dda iawn, effaith dda iawn, chwedeg ei ffilm. Ac na, mae wedi gwneud y diwrnod, hapus iawn. Y cam cyntaf allan o'r ffordd. Ie, mae un camp i ffwr. Llongyfarchiadau. Mae'n gorau, tafori. Pob lwc, boys. Arbennig, mae'n bleser i gweld i Meleni eto. Mae'n reit sweet. Mae'n cario hun y dda, Mae'n edrych yn arbennig. Dymuniad ei gorau, boi. Gawn ni weld sy'n eithi. Na fo, diolch fawr.